Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Proverbio 2, versikulo 20. Surutem nga rod ti ulidan dagiti nainbag at tao ket agbiag ka analintag. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan ama itampok ti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Ay na, nagbanglo ka matan anak ko. Hindi gusmun sa matan di bangbanglo. Ag-date kami gini Norma, nanang. Ipasyar mo man nandito'y balay ni Norma. Nalaingkat nga agluto. Ado ti trabaho na, nanang. Ay na anak ko, saan kan nga agbirok iti sa bali Ni Norma, ti pakasaram. Ni nanang mat. Anya kumapay nga iti birokam kan kwa na. Nagsingpot a babae. Sige nanang, mapanakon. Babe, mabalin ka di ato magastapay ijay simbaan? Anya? Babe, mapantagpuya ti sine. Makimisa tapay ko maa. Anya ka matan, Norma. Da ito'y laengan ti aldaw nga kita ta. Maaramid mo pa iti mapan makimisa. Day tanga rod. Maibibos ti oras kan panawan ta iti panagtrabaho ta. Hanggang awan oras ta makimisa? Saan tan ag-date no kastamot lang? Anya? Inkan makimisa. Ore agmalmalom ka na di simpan. Papanamon ngay. Paano kagbuyag may isa? Ha? Di ka kumamot gumura, Butch. Agsubli ka. Hello? Hello, ni Mitch daytoy. Oh, imawag ka adagos Wana, apaman nabasak di in chat mo kanya, inawagan ka adagos. Anya di, kuna mi di message mo? Ay, Aw-awisan na ka din agbuyay di sine? adan samat pa panam. Awan, adak lang di balay. Sa dino ti ayan mo, taumayak di ta? Agsarak talangan. No kasi di kami niya agawis di boyfriend mo. Una dagos. Kasta ka di. Ay katuan Mauma akin ka ti lalaki no awisan na kang agbuya iti sine. Ngam awisan matamapan kayo iti simbaan. Saan ngamin makimismisan ni Butch? Iso nga awisak ko ma. Hanggang kasjamatan. Nasak ti awisan ti boyfriend ko. Ay katuan na dagos Oray pa isaan ko ang boyfriend. Gimuran talaga kanyak ni Butch. Di nan sungsung-batan ti awag ko kankwana. Ay katbaso mo matlaeng girl. Manmano kayo lang arudan niya kita. Di mo pala pagbigyan mo. Makabannog mo ti agtrabaho niya. Ay, huwan nga rod. Ay, imbag ta dati break time. Mapantamangan ni Jikantin. Nene. Naguray ka man pare. Sino day ta picture di ta cellphone mo? Ha? Ay, awan day to. Babae day ta. Kita akman. Ay. Awan day to kung alang arudan. Ni. Saan mat ani Norma Raita? Ay, kat sino katako na? Kita akman. Ipakita klangin kan ka. Oh, alita. Ni. Kaslam amok day ta babae Ha? Am-amom ni Mitch? Sino kumangay ti saan amak am-amoken kwa na? Ano niya? Classmate ko idi high school. Kasta ka di. Oy. Agan anad ka ken kwa na, pare. Tapay? Ado ti damag maipapan ken kwa na. Kita aman ngamin ti bagina. Rumbang ka di nga ado ti tataw na. Ken nagado ti aritos na. Apay ang masapol nga iyang amunak pa lang ka ni nanang mo. Saan ka di aday tamo ti rumbang? Tingamin am mo ni nanang ko a girlfriend ko kat ni Norma pay lang. Saan nakangam mo? Mabit lang Ay katuwa na. Amo, adon to man ang ti istorya ni nanang mo. Ay, jaket adang denggan ti istorya ti bakit. Talaga na lang nga istorya ni nanang ko. Amok iso nga rod adyak agaw awid ije balay mi. Taninanang ko,
man nakibiyang. Sapay siya ti klase ti tao, adyak kayat abibiyangan da. Mitch, yamamukin ka ni nanang ko. Iyo, Nay, sino day takaduang boats? siya ti GF na, nana. Anya, girlfriend mo day ta? Nanang, nagsatsan di lut-lut medyo kusina. Aywan, naksat sa ngagpaisaon. Apekas din ni nanang mo. Kasla di na kayat aparakan ka. Kasjay na lang dayjay. Sapay kita, anak. Apababa pa nga to. Anya ka di problema iti outfit ko, Butch. Ay, unay kamutan, boats. Di ka la nakapilin iti girlfriend. Nagkiting je short na. Nakasando. Makitkitan je kararuan na. Nanang, modern na lang nga babae ni Mitch. Apay, ayan ni Norma. Saan aya nga iso ti girlfriend mo? Nag-break kami. Nag-KG mat. Anya, KJ? Barbaryote ka babae. Balasang iti away. Ngam nasingpet ni Norma. Nadayaw a babae. Naemma. Kan sana kasjay ti panagbadbado na. Nasingpot mat ni Mitch, nanang. Kahit iso daytan, Isuday tante. ti pakasaram. Apay, saan ka di amabalin, nanang? Ay, agpanunot ka na imbag anak ko. Narigat ti maisagma. Ha? Break na ka iti-text ni Butch? Wen nga rod. Ay, sayang ti lima atawan na relasyon nyo. Anya ngay nga rod. At siguro nang isukatan na kin ka, Sigurado nga addan. Basol ko ka di. No nagbaliw tirik nana kanya. Ay, katuan, Si kamat nga min. Kaya't ko la amaya si Dag iti Diyos. Saan ka di anasaysayaat? No adda ti Diyos, iti nagbaetan dag iti agayan ayat. Unmat kit di, Agam, gapo iti naramid mo. Insukat na ka ni Butch iti sa bali, Ay na, paunaan nyo man ti bakit agumatang, babalasang, babaraw, tanay. Nasakit ti tumang ko. Nana Felisa. Norma, Wen, siyak da ito eh. Kumusta kayon? ay na, nasaya at man ta nakita ka dito yung parmasya balasang ko. Gumatangak iti maintenance ko. Nabayag nga minan nga bagbagakin ni Boots. Ang amsan mat nga agaw awi din ijay balay. Anya? Agdenden na dan ijay baro anubya na. Kasta ka di? Apay nga min anag-break kayo balasang ko. Jakman amo kan kuana, nana. Diyak kayat dyan ang isukatan na kun ka. Kasta ka di? Moderna ka no a babae. Ay diyak kayat ti kas di a klase ti babae. Sika kumakad ti kayat ko ang manugang. Paray, apay akas laawan gaganay gayam nga agtrabaho. Agsakit ka di. Saan pare? Hangover lang da ito. Asino ti kaduam anaginom? Di nakpa inayaban. Ni Mitch. Napigsa nga aginom dayjay a babae, pare. Hindi pa'y la high school kami. Lalaki pa'y ati kakadwa na nga agiinom. Pare, ay ate ko ni Mitch. Pare, ibagampay mo't nga agbalbaliw. Napigsa pa'y nga agsigarilyo. Mitch, Pasensya ka na. Medyo nakahayak lang amin. agbalbaliw ka kuman. Apay ang pagbalbaliwan, nak. Ang pagpakatawa ka man, Butch. Saan saya ti babae nga dabisyo na? No talaga nga'y ayatan, nak. Aklunan, nak. Orayan niya pa iti kinatao. Anya? Sanak abalbaliwan takastuyakon. Kan naragsaka iti kastuya pa nagbiag ko, Butch.
Saan aya asikatay katrabahuan ni Butch baraw? Uwan nana, apay ka di. Ay, ibagam man ta agawid. Manun abulan asaan anagaw awid. Unay matan. Diyak ngamin amo, no sa dino ti paggigyanan da itinubyan na. Bayan niyo nana, takasaritak ni Butch. Wisit! Nagrigatan ay ati kastoy. Oh, pare. Napudot sa ti ulom. Kuwan pare. Nagapa kami manan kini Mitch. Nay, inaldaw samot na nakasta. Imbag kumaan o saan nga apektado ti trabaho. Aywan gayam pare. Nagkita kami kininanang mo. Kunana, agawid ka kano. Nabayag kagaya mo nasaan ang nagawawid. Huwan nga rod. Madanagan ni nanang mo kan ka pare. Kasanumot ngamin. Di nagkayat apumanaw ni Mitch. Nagado ti daga sa mapampanunot na no pumanawak. Ay, unay matdaytan. Silosa ngamin. Bisita ang matlatan ni nanang mo ah. Huwan pare. Pangasim Mitch. Isardeng mo ti panag-aramat mo iti droga. Di nakadinungtan. Maudin da ito'y. Promise. Di mo pirjan ti biyag mo. Wan, amok. Amok nga wan nasayata masakbayak iti droga. Tapir dyan na tibiyag ko. Ngam, maudin da ito'y. Pagbigyan na kon Butch. Para iti maudi ang gundaway. Ay, talaga gaya man nakaget over kan kinibotsan niya. Anya ngay nga Rod. Adamat kan sa bali a girlfriend na. Sa bagay mo't kit dian. Nasakit mo't nga imbrake na kalaeng. Babaen iti may sa text. Bye-bye amon. Hala! Oh, ne. Apay. Anya tinabasam dita cellphone mo? Oh my gosh! Ah, saan naman ba na mapasamak na ito ay? Norma! Anya aya dayta. Makapadanag kamat. Ni Butch kan ti girlfriend na. Tiniliw na iti pulis. Ay, Diyos ko. Natiliwan na iti droga. Ay na anak ko, dito'y pa'y matpagbaludan, ti pakakitaakan ka. Nanang. Unay matan, anya tinapasamakan ka iti manuabulan, nasaan mo panagawawin. Saan ka mo ta pinadakkel nga garami ti dagas? Saan ka kumanyag sangit, nanang? Makarwar ka kadipay dito, yanak ko. Sungbatan na kuma. Amo kung ti papanam, no apay asaan ka sumrek ita iti trabaho. Mapan mo bisitaan ni Butch di pagbaludan, saan ka di? Masya nakan kuana. Ay, amom tagwarwara sa damag? Anya dayta. Nairaman laeng ka no. Jay girlfriend na ti talaga ayuser. Amok ni Butch. Iti kinabayag ti relasyon mi. Awan amok abisyo na. Ay, iso ajak mamati na agdroga. Gaputan na kangin na dayta. Sige. Inka bisita na di pagbaludan. Ay, unay mo tinagasat na. Mabayan na kasumangogan ka, Norma. Apay ko maamabain ka. Gapota, kasto'y tinapasamag kanyak. Amok matasaan ka nga agar-aramat iti droga, Butch. Agyaman nagtamaawatan nak. Amok, na-impluensyaan ka lang. Hindi pa yung ibagbagak nga sardangan ni Mitch. Ngam, di nakmadengdenggan. Aging gaan natiliw kami ato. Wen talaga anairaman ka. Gaputa ka dindanam. Ay, sapay la kumat ay kita iti pasamak. Agbalbaliwan ni Mitch. Norma. Agkararag ka, Butch. Kana, di ka madanagan. Ikararagan ka man.
Si Moro takla ko man kan kay tinawis na ka ng kimisa. Sa anak ko man ay sagmak. Di ka agaramid iti dakes, tadayta ti mangikursong kan ka, iti engkanto pagbabawyan. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panagtarabay na inbag nga oras kada kayo amin.